Lmuhim, ssalamu ɛlikum ay aytma. Nessiwer x lkuruna. Bennisba i lmariḍ n lkuruna, mac ntwara ccin, ɣir ij n lḥala niɣ tnayen, lḥala di Lmeɣrib i ǧǧan msejjlin ɣar danita, hercen s lkuruna. U bellɛen xaneɣ ifurbuten, bellɛen xaneɣ aṭṭas ifurbuten winat. Wa da, yeɛni, ɛeqden-aneɣ s lmaraḍ-a n ccinwa n tagguct, twarit. U lmaraḍ-a ɛawed wa ineqq bu bnadem zi yeṭṭaf, ineqq bnadem, yeɛni, tiri ɣas lmanaɛa tenqes ctammu, mac twariɣ, yeɛni, wa yeǧi bu ca lmaraḍ i zi ɣa nagged, ɛdun ɣar lamraḍ qesḥen x yina. Ɛdu ssida, ɛdu ssaraṭan, ɣar aṭṭas n leḥwayej ɣar da, ccin, ad nfekkar ɛad di lkuruna. Lmuhim ay aytma, marra min ɣa iniɣ nec, lkuruna icaɛa, wa din bu lkuruna. Ṣafi lkuruna ci wa t-neẓri ca cexṣiyan dinna da, wa neẓri bu lkuruna, wa din bu lkuruna. بالنسبة لي هاد المرض ديال كورونا راه ما غاديش يضربنا حنايا، حيت حنا غير حزاق، وهاد المرض هذا كيضرب الطبقة الراقية شوية، فهمتي، ولا الناس اللي شوية عاقة. Acu ɣa nqul lik a xuya, rxu min d ac ɣa iniɣ, rxu lvirus-a qa marra iwdan nnan qa di lxarij, marra taggden-t. Rxu yewweḍ da ɣar Lmeɣrib, wellah ma ssneɣ. Fehmed, nnan-ac qa ca n yiwdan qa ɛadan-ten di Ddar Lbiḍa. Fehmed, nnan-ac qa hercen days ca n tnayen yiwdan hercen dinni s maraḍ kuruna. Rxu mara hercen danita di Lmeɣrib, mic is ɣa negg? Fehmed aya tawmat-inu niɣ lla, rxu nec wa fhimeɣ. Rxu mara yus-d lmaraḍ-nni danita ɣar Lmeɣrib, min ɣa d-ɣa yas, ɣar sbiṭarat-nni danita, rxu sbiṭarat-nni danita, hnin ɣa idawan. Uca wa ssineɣ min d ac ɣa iniɣ. Rxu neccin mara nherc ɣas arwaḥ wa, niɣ bnadem tgaɛ days tmes, yettawi-t ɣar sbiṭar, wa t-ddiwin. Fehmed? Iqqar-ac ixeṣṣ-ik rramid, mara ɣak rramid, iqqar-ac ad txeddseḍ. Nec wa fhimeɣ walu tawmat-inu. Rxu, nnan-ac ura d ticmamin, ticmamin nnan-ac di Hulanda ggint 70000 frank. Fehmed? Min sriɣ nec wa bu ca n ḥaca nniḍen. Min d-iqqan iwdan waha. Iwa, min d ac ɣa iniɣ a tawmat-inu, rxu jjam-nni wa Sidi Ṛebbi ɣa yessan, Sidi Ṛebbi xaneɣ ɣa ibeɛden lmaraḍ-a ssinta zi Lmeɣrib. Fehmed? Porque neccin wa ɣar la sbiṭarat, la iḍbiben, la walu. Fehmed? Qa nec, inhar-nni truḥ xwi tamɣart-nni ɣar sbiṭar, wa fhimeɣ walu. Fehmed? Nnan-ac qa ixeṣṣ-ac 30000 frank i zi ɣa radio, 30000 frank, inhar-nni teswa ca n klinat ammu kis d-usin ca, nnan-ac 30000 frank i zi ɣa ṣeffan amcan. Iɣa lmaɛida. Min d ac ɣa iniɣ, Sidi Ṛebbi, tawmat-inu, u ntcekkar.